3.Dulliau cyffredinol o ddatblygu'r cynllun hwn. Ochr yn ochr â gwaith pwysig ac argymhellion y tasglu, mae'r gwaith o ddatblygu'r cynllun hwn wedi cael ei liwio gan ystyriaethau, egwyddorion, rhwymedigaethau ac amcanion ehangach sydd wedi ei nodi isod. Gweithio gyda phobl anabl. Mae gweithio gyda phobl anabl yn hanfodol mwyn datblygu cymdeithas gynhwysol, deg a ffyniannus. Mae cydweithio â phobl anabl i fynd i'r afael ar problemau a'r heriau go iawn maen nhw'n eu hwynebu yn sicrhau bod polisïau yn effeithiol, ac yn fwy tebygol o gyflawni'r canlyniad y fwriedir sy'n parchu hawliau a chyfraniad pobl anabl. Mae gan sefydliadau pobl anabl ledled Cymru rôl strategol yn hybu hawliau pobl anabl yng Nghymru. Rydym yn parhau i ariannu anabledd Cymru, sef y gymdeithas genedlaethol o sefydliadau pobl anabl yng Nghymru. Mae arbenigedd a gwerth sefydliadau pobl anabl yn cefnogi Llywodraeth Cymru a'i gwaith o ddatblygu polisïau. Byw'n annibynnol. Mae byw'n annibynnol yn golygu bod gan bob person anabl yr un rhyddid, urddas, dewis a rheolaeth a dinasyddion eraill, a hynny gartref, yn y gwaith, mewn addysg ac yn y gymuned. Nid yw'n golygu gorfod byw ar eich pen eich hun na gwneud popeth drosoch eich hun. Mae'n golygu hawliau i gymorth a chefnogaeth ymarferol i gymryd rhan lawn mewn cymdeithas ar yr un sail â phobl eraill, yn ogystal â llais, dewis a rheolaeth dros sut caiff hyn ei ddarparu. Mae'n ymwneud â sicrhau bod pobl o bob oed ac o bob cymuned yn gallu mwynhau llesiant a chael gafel ar gymorth priodol pan a sut mae ei angen arnynt. Ategir hyn gan erthygl 19 o gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl ag anableddau, a gafodd ei gadarnhau gan y Deyrnas Unedig yn 2009, sy'n nodi bod gan bobl anabl yr hawl i fyw yn y gymuned gyda'r un dewisiadau a phobl eraill. Mae hyn yn cynnwys y cyfle i ddewis eu man preswylio a chyda phwy maen nhw'n byw, heb orfod byw mewn trefniad penodol. Hefyd, rhaid i wasanaethau a chyfleusterau cymunedol sydd ar gael i'r boblogaeth gyffredinol fod yn hygyrch ac yn ymatebol i anghenion pobl anabl hefyd. Cydraddoldeb. Mae deall sut mae agweddau ar hunaniaeth unigolyn, fel rhyw, hyl, ac anabledd yn cyfuno i greu profiadau gwahaniaethu unigryw yn gwella'r gwaith o ddatblygu polisïau. Mae'n galluogi llunwyr polisïau gydnabod a mynd i'r afael a natur gymhelleth a rhyngysylltiedig hunaniaethau a phrofiadau personol unigolion. Mae deddf Cydraddoldeb 2010 yn mynnu bod cyflogwyr a darbarwyr gwasanaethau'n gwneud addasiadau rhesymol i gael gwared ar yr anfanteision y mae pobl anabl yn eu hwynebu. Mae'r ddyletswydd hon yn sicrhau bod unigolion anabl yn cael yr un mynediad at wasanaethau, cyflogaeth a swyddogaethau cyhoeddus. Efallai y bydd peidio a gwneud yr addasiadau hyn yn cael ei ystyried yn wahaniaethu anghyfreithlon. Fel rhan o'n dyletswyddau o dan y ddeddf Cydraddoldeb, mae gan Lywodraeth Cymru saith o amcanion cydraddoldeb cenedlaethol, sef Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol 1, byddwn yn creu Cymru lle mae pawb yn cael cyfleoedd effynnu yn unol â nod sefydliadol i leihau tlodi. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol 2, byddwn yn creu Cymru lle gall pawb fod yn ymwybodol o'i hawliau dynol, lle cant ei diogelu, eu hybu a lle maen nhw'n sail i bob polisi cyhoeddus. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol 3, byddwn yn creu Cymru lle gall pawb fod yn ymwybodol o wasanaethau cyhoeddus o safon uchel a chael mynediad cyfartal atynt. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol 4, byddwn yn creu Cymru sy'n atal gwahaniaethu, erledigaeth, aflonyddu, camdrin, troseddau casineba, neu ddwlio yn erbyn pawb. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol 5, byddwn yn creu Cymru lle gall pawb o'r amrywiaeth lawn o gefndiroedd gymryd rhan mewn bywyd cyhoeddus, cael eu lleisiau wedi eu clywed, a gweld eu hunain yn cael eu hadlewyrchu mewn swyddi arwain. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol 6, byddwn yn creu Cymru a chyfleoedd teg a chyfartal i gael swydd ac sy'n sicrhau triniaeth deg a chyfartal yn y gweithle, gan gynnwys cyflog ac amodau teg. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol 7, byddwn yn creu Cymru sy'n amgylcheddol gynaliadwy gyda'r gallu i sicrhau bod ein taith i sero net yn degan bod yn ymateb i effeithiau anheg newid yn yr hinsawdd. Mae angen newid systemig a diwylliannol mwyn gwreiddio dulliau cydraddoldeb a hawliau dynol yng ngwaith Llywodraeth Cymru
y bydd hynny'n cymryd amser. Drwy ein hamcanion cydraddoldeb cenedlaethol am datganiad hawliau dynol, mae'r cynllun hwn yn cyflwyno fframwaith cydlynol ar gyfer cynllunio a chyflawni. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i leihau anghydraddoldeb ar draws cymdeithas, gan weithredu drwy ein cynlluniau cydraddoldeb, gan gynnwys hyrwyddo cydraddoldeb rhwng y rhywiau, cynllun gweithredu. Mae ein cynllun gweithredu Cymru wrth hiliol yn dangos sut mae Llywodraeth Cymru, gyda'i gilydd, yn bwriadu gwneud gwahaniaeth mesuradwy i fywydau pobl ddi, asiaidd ac ethnig leiafrifol, gan gynnwys cymunedau Sipsiwn, Roma a theithwyr erbyn 2030. Mae ein cynllun gweithredu i Gymru ar gyfer LHDTC+ yn nodi sut rydym yn cefnogi cymunedau pobl LHDTC+ yng Nghymru. Gall pobl anabl wynebu anghydraddoldebau sy'n gorgyffwrdd oherwydd ffactorau fel hil, rhywedd, oedran a statws economaidd gymdeithasol. Gelwir hyn yn aml yn groes toriadedd. Mae croes toriadedd yn gysylltiedig â'r ffordd y mae gwahanol fathau o wahaniaethu, hynny yw, trin unigolyn yn anheg oherwydd ein nodweddion gwarchodedig, yn gysylltiedig â'i gilydd ac yn effeithio ar ei gilydd. Mae deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol, Cymru, yn canolbwyntio ar wella llesiant cymdeithasol, economaidd, amgylcheddol a diwylliannol Cymru. Mae'r ddeddf yn rhoi diben cyffredin sy'n rhwymo'n gyfreithiol, y 7 nod llesiant, ar gyfer Llywodraeth Genedlaethol, Llywodraeth Leol, Byrdda Iechyd Lleol a chyrff cyhoeddus penodol eraill. Mae'n rhoi manylion sut mae'n rhaid i gyrff cyhoeddus penodol weithio a chydweithio i wella llesiant Cymru. Bydd y cynllun hwn yn cefnogi nodau llesiant. Cymru lewyrchus. Cymru gydnerth. Cymru iachach. Cymru sy'n fwy cyfartal. Cymru o gymunedau cydlynus. Cymru a diwylliant bywiog lle mae'r Gymraeg yn ffynnu. Cymru sy'n gyfrifol ar lefel fyd-eang. Newid hinsawdd Cymru a chyfrifoldeb byd-eang. Mae adroddiad llawn, uwchgynhadledd anabledd byd-eang 2025, sef Accelerating Disability Inclusion in a Changing and Diverse World, yn pwysleisio effaith ddwys newid yn yr hinsawdd ar bobl anabl ledled y byd. Mae'r adroddiad hefyd yn tynnu sylw at yr angen dybryd am weithredu ar newid yn yr hinsawdd a thechnoleg hygyrch. Mae'n galw am bolisïau cynhwysol mewn atebion lliniaru ac addasu'r hinsawdd, ac am gynnwys pobl anabl mewn prosesau cyd-ddilynio, mwyn creu cymunedau mwy gwydyn sy'n fwy parodi wrth sefyll effeithiau newid yn yr hinsawdd ac ar gyfyngau eraill. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, UNCRDP. Cadarnhaodd y Deyrnas Unedig y confensiwn hwn yn 2009, mwyn cynnal a hybu hawliau pobl anabl. Drwy gydol y cynllun hwn rydym yn cyfeirio at y confensiwn fel y confensiwn ar hawliau pobl anableddau, yn hytrach na'r enw a roddwyd iddo, sef y confensiwn ar hawliau pobl anableddau, mwyn adlewyrchu ein hymrwymiad i'r model cymdeithasol o anabledd sy'n cael ei drafod yn fanylach isod. Canfu'r Comisiwn Cydraddoldeb a Hawliau Dynol, yn ei adroddiad yw Cymru'n decach, fod llawer o bobl anabl yng Nghymru yn parhau i brofi anghydraddoldebau sylweddol ym meysydd iechyd, addysg, cyflogaeth, tai, trafnidiaeth a mynediad at gyfiawnder. Mae'r cynllun hwn i wella cydraddoldeb i bobl anabl yng Nghymru yn amlinellu'r cynlyniadau manwl a lefel uchel rydym yn ceisio eu cyflawni yn y meysydd hyn. Mae tracio'r hawliau dynol y Comisiwn Cydraddoldeb a Hawliau Dynol yn dangos bylchau presennol a hanesyddol yn ein gwaith o gyflawni hawliau o dan y Confensiwn ar Hawliau Pobl Anableddau, yn enwedig ynghylch byw'n annibynnol, mynediad at gyfiawnder a chymryd rhan yn y broses o wneud penderfyniadau. Drwy ymdrechion gweithgor opsiynau deddfwriaethol Llywodraeth Cymru, mae gwaith yn parhau ar adolygiad manwl o erthyglau'r Confensiwn ar ddylai gwahaniaethu yn erbyn menywod ar Confensiwn ar Hawliau Pobl Anabl i ystyried dulliau deddfwriaethol ac aneddfwriaethol posibl o ymgorffori o dan bwerau datganoledig. Canlyniad ei gwaith fydd adroddiad yn rhoi argymhellion clir ar ddull gweithredu Llywodraeth Cymru. Roedd adroddiad y Cenhedloedd Unedig yn 2024 ar hawliau pobl anabl yn tanlinellu nifer o feysydd hollbwysig lle mae'n rhaid i'r Deyrnas Unedig gwella bywydau unigolion anabl.
Roedd yr adroddiad yn argymell strategaethau cynhwysfawr i ddindir afel a ffrindiau'r llafur mewn gwasanaethau anabledd ac iechyd meddwl, ac yn tynnu sylw at yr angen am gymorth personol, cymorth hamdden a thrafnidiaeth hygyrch digonol. Roedd hefyd yn pwysleisio'r angen i wella trefniadau nawdd cymdeithasol, gan gynnwys asesiadau manwl ac addasiadau i fudd-daliadau i dalu am gostau sy'n gysylltiedig ag anabledd. Roedd yn galw am gymorth wedi'i dargedu i grwpiau ar y cyrion i sicrhau eu bod yn gallu byw'n annibynnol ac yn tanlinellu pa mor bwysig yw atal pobl anabl rhag cael eu sefydliadoli oherwydd cymorth cymunedol anigonol. Yng Nghymru, mae Llywodraeth Cymru'n gyfrifol am feysydd datganoledig fel iechyd, addysg a rhai agweddau ar deithio, ond mae nawdd cymdeithasol yn dal yn un o gyfrifoldebau Llywodraeth y Deyrnas Unedig. Mae angen ymdrech draws-lywodraethol unedig i ddatrys rhai o'r problemau trawsbyncio ar gyfer holl bobl anabl y Deyrnas Unedig. Mae'r gwaith i wneud y grantiau arbuddion sy'n cael eu llywodraethu gan Lywodraeth Cymru, a elwyr weithiau yn fudd-daliadau Cymru, mor hawdd eu hawlio a phosibl yn creu potensial cadarnhaol i bobl anabl yng Nghymru. Roedd cyflwyno siarter budd-daliadau Cymru ym mis Ionawr 2024, sydd wedi cael ei fabwysiadu gan bob un o'r 22 awdurdod lleol yng Nghymru, yn arwydd o newid diwylliant tuag at ddylunio a darparu budd-daliadau a grantiau Cymru sy'n fwy cydlynol, sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn ac sy'n seiliedig ar hawliau. Mae Llywodraeth Cymru, gan weithio ar y cyd a'i phartneriaid, yn cyflawni ymrwymiadau'r siarter, a fydd yn sicrhau bod pawb yn cael ei drin yn gyfartal ac yn deg, heb wahaniaethu, a bod pob partner yn dilyn y model cymdeithasol o anabledd wrth weinyddu budd-daliadau Cymru. Y model cymdeithasol o anabledd a hygyrchedd. Mae'r model cymdeithasol o anabledd yn canolbwyntio ar rwystrau cymdeithasol yn hytrach nag amhariadau, gan eirioli dros yr un hawliau i bobl anabl a'i cyfoedion. Mae'r model yn rhoi'r cyfrifoldeb ar gymdeithas, gan alw am gael gwared ar rwystrau, strwythurol, diwylliannol a gwahaniaethu, sy'n cyfyngu ar gyfranogiad pobl anabl. Mae rhwystrau strwythurol yn cynnwys adeiladau anhygyrch. Mae rhwystrau diwylliannol yn deillio o agweddau, credoau ac arferion mewn cymdeithas sy'n arwain at allgau, gwahaniaethu a rhagfarn sy'n ffafrio pobl nad ydynt yn anabl. Drwy herio'r safbwyntiau hyn, gall cymdeithas ddangos nad rhywbeth negyddol yw bod yn anabl, a bod cymdeithas a chymunedau'n gryfach ac yn fwy cydlynol gyda gymrywiaeth o bobl, gan gynnwys pobl anabl. Mae'r model hwn yn grymuso pobl anabl i arfer eu hawliau ac yn dathlu eu hamrywiaeth a'u cyfraniadau. Mae mynediad i'r byd yn hanfodol i bobl anabl. Boed hynny'n wefannau hygyrch, fformatau gwahanol i ddogfennau, llythyrau a pwyntiad ysbyty mewn print bras neu breil, darparu dehonglwyr iaith arwyddion Prydain mewn digwyddiadau, neu sicrhau bod peiriannau arian parod ac adeiladau ffesegol ar gael i bawb eu defnyddio, a mwy. Mae'r mesurau hyn yn hanfodol ar gyfer cynhwysiant. Mae tystiolaeth ddiweddar o adroddiad Llywodraeth y Deyrnas Unedig, sef The Lived Experience of Disabled People in the UK, a Review of Evidence, yn dangos bod pobl anabl yn y Deyrnas Unedig yn parhau i wynebu nifer o rwystrau sy'n plethu i'w gilydd ar draws pob agwedd o fywyd. Bod deddfwriaeth ac ymwybyddiaeth wedi gwella, mae llawer o waith i'w wneud o hyd i sicrhau gwir gydraddoldeb, hygyrchedd a chynhwysiant, yn ôl dadansoddiad gan Project Nemo ac Alex Partners, am cyngyfrifir y bydd economi'r Deyrnas Unedig yn colli hyd at 10 biliwn a 30 o bunnoedd bob blwyddyn oherwydd diffyg atebion talu hygyrch. Mae'r adroddiad yn tynnu sylw at y ffaith bod llawer o bobl anabl yn wynebu rhwystrau wrth wneud taliadau, ar-lein ac wyneb yn wyneb, mynediad corfforol, a diffyg cymorth gan staff, sy'n cyfyngu ar gynhwysiant pobl anabl mewn bywyd economaidd. Mae'r heriau hyn nid yn unig yn effeithio'r bobl anabl ond hefyd yn arwain at golli cyfleoedd busnes a llai o wariant gan ddefnyddwyr, gan danlinellu'r angen brys am systemau talu mwy cynhwysol. Gwahaniaethu a rhagfarn. Mae pobl anabl yn aml yn wynebu gwahaniaethu sy'n ffafrio pobl nad ydynt yn anabl, mae llawer yn ei alw'n ableddiaeth. Gall hyn fod yn amlwg mewn methiant i gynnig seilwaith hygyrch fel rampiau a thoiledau hygyrch, gwybodaeth a chyfathrebu hygyrch, fel llythyrau print bras. Ar ben hynny,
Mae rhai pobl anabl yn wynebu gwahaniaethu bwriadol, fel allgau a sarhau. Mae gwahaniaethu'n gallu arwain at ganlyniadau dwys i bobl anabl, gan gynnwys teimlo'n ynysig, llai o gyfleoedd mewn bywyd, a niwed emosiynol. Mae angen newidiadau cymdeithasol i fynd i'r afael ar problemau hyn, gan gynnwys dylunio mannau cynhwysol, lledaenu ymwybyddiaeth, a sicrhau cydraddoldeb i bawb. Iaith arwyddion Prydain BSL. Mae iaith arwyddion Prydain yn iaith unigryw gyda gramadeg, cystrawen a geirfa unigryw, a hon yw'r iaith gyntaf neu'r iaith o ddewis i lawer o bobl fyddar yng Nghymru. Cafodd iaith arwyddion Prydain ei chydnabod fel un o ieithoedd Cymru yn 2004 gan Lywodraeth y Cynulliad ar y pryd, ac rydym yn dal wedi ymrwymo i sicrhau bod y gymuned iaith arwyddion Prydain fyddar yn cael ei chynnwys a'i grymuso'n llawn ym mhob agwedd ar gymdeithas yng Nghymru. Mae cydnabod BSL fel iaith yn hanfodol i lesiant y gymuned fyddar, ond mae gwir gynhwysiant yn gofyn am fwy na chydnabyddiaeth, mae'n mynnu gwasanaethau hygyrch, cyfranogiad cyfartal, a pharch at iaith arwyddion Prydain fel rhan greiddiol o hunaniaeth a diwylliant. Mae Llywodraeth Cymru'n cydnabod yr rhwystrau sy'n wynebu pobl fyddar sy'n defnyddio iaith arwyddion Prydain a'r angen i oresgyn y rhain mwyn atal rhagfarn ac allgau. Mae'r cynllun hwn yn pwysleisio'r angen am gyfraniad gan y Llywodraeth a chan gymuned fyddar iaith arwyddion Prydain wrth ddylunio, darparu a gwerthuso polisïau a gwasanaethau perthnasol. Sefydlodd Llywodraeth Cymru grŵp rhanddeiliad iaith arwyddion Prydain ym mis Ionawr 2025 i ddatblygu cyfres o argymhellion i liwio gwaith Llywodraeth Cymru o gynhyrchu trywydd ar gyfer polisi iaith arwyddion Prydain. Bydd y trywydd yn darparu fframwaith strategol sy'n nodi'r camau blaenoriaeth allweddol y mae Llywodraeth Cymru yn ei cymryd i hyrwyddo a hwyluso iaith arwyddion Prydain ac i wella canlyniadau ar gyfer cymuned iaith arwyddion Prydain fyddar Cymru. Bydd y trywydd yn cynrychioli'r camau cyntaf tuag at wireddu ein uchelgais o greu Cymru sy'n parchu, yn hyrwyddo ac yn hwyluso iaith arwyddion Prydain. Y Gymraeg. Mae'r Cymraeg 2050, strategaeth Llywodraeth Cymru ar gyfer y Gymraeg, yn anelu at filiwn o siaradwyr Cymraeg a dyblu'r defnydd dyddiol o'r Gymraeg erbyn 2050. Rydym yn credu bod y Gymraeg yn perthyn i ni i gyd, lle bynnag rydym ar ein taith Gymraeg. Mae'r Gymraeg yn fwy na dim ond mater o hunaniaeth ddiwylliannol ac amrywiaeth. Mae'n ymwneud â chynhwysiant cymdeithasol a chydraddoldeb hefyd. Rydym yn cydnabod bod iaith ac anabledd yn croesdori. Mwy na geiriau yw cynllun Llywodraeth Cymru ar gyfer y Gymraeg ym maes iechyd a gofal cymdeithasol ac mae'n cyd-fynd â nodau Cymraeg 2050. Mae mwy na geiriau yn cydnabod bod cyfathrebu effeithiol yn ofyniad allweddol mewn gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol, a bod ystyried iaith unigolyn yn hanfodol i roi gofal diogel o ansawdd uchel sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn. Rydym hefyd wedi sicrhau cysondeb rhwng ein blaenoriaethau ar gyfer cofnodi, olrhain a rhannu gwybodaeth am y Gymraeg, sy'n ganolog i gyflawni blaenoriaethau mwy na geiriau, a safonau cyfathrebu a gwybodaeth hygyrch Cymru gyfan, a gyhoeddwyd fis Medi 2025. Mae siaradwyr Cymraeg anabl yn gallu wynebu rhwystrau ychwanegol wrth geisio cael gafel ar wasanaethau, addysg a chyflogaeth yn Gymraeg. Mae technoleg yn gallu helpu pobl ag anghenion penodol i ddefnyddio'r Gymraeg. Gallai hyn gynnwys pobl anabl, pobl hŷn, pobl ag anghenion dysgu ychwanegol, neu bobl ag anghenion sy'n deillio o driniaeth feddygol neu amhariad gwybyddol neu gorfforol. Nid dim ond mater o ddefnyddio'r Gymraeg yw hyn, mae'n ymwneud â galluogi pobl i ddefnyddio'r Gymraeg sydd ganddynt, heb unrhyw gamau ychwanegol, a heb achosi heriau ychwanegol iddynt. Yn unol ag egwyddor y cynnig rhagweithiol yn ein cynllun mwy na geiriau, cynllun y Gymraeg mewn iechyd a gofal cymdeithasol ar gyfer gwreiddio'r Gymraeg ym maes iechyd a gofal cymdeithasol, mae'r cyfrifoldeb ar ddarparwyr iechyd a gofalu gynnig gwasanaethau yn Gymraeg, yn hytrach na bod y claf neu'r defnyddio'r gwasanaeth yn gorfod gofyn amdanynt. Yn ein datganiad polisi ar dechnoleg iaith Gymraeg, mis Ionawr 2025, roedd Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i weithio i helpu pawb i ddefnyddio mwy o'r Gymraeg sydd ganddynt mewn adnoddau lle nad yw'r Gymraeg yn cael ei chefnogi i raddau digonol,
enghraifft mewn meddalwedd penodol ar gyfer pobl anabl. Byddwn yn parhau i chwilio am gyfleoedd ar gyfer technoleg i gefnogi'r defnydd o'r Gymraeg a gwneud iechyd a gofal cymdeithasol yn fwy hygyrch, yn unol â'n blaenoriaethau yn mwy na geiriau. Mae sicrhau bod terminoleg briodol a chyfredol yn bodoli yn y Gymraeg yn hanfodol i siaradwyr Cymraeg ym mhob agwedd ar fywyd. Diweddarwyd terminoleg safonol Gymraeg yn y maes hwn, fel ei cyhoeddwyd yng Nghronfa Dermau ar-lein Cymru Llywodraeth Cymru a Phorth Terminoleg Porth Termeg yn Uned Technolegau Iaith Prifysgol Bangor, yn ddiweddar yn unol â'r model cymdeithasol o anabledd. Bydd parhau brif ffrydio'r fframwaith hwn yn helpu i sicrhau cysondeb ac ymwybyddiaeth o'r termau hyn. Bydd terminoleg Gymraeg yn y maes hwn yn parhau i gael ei diweddaru'n rhagweithiol i ddiwallu anghenion defnyddwyr. Rydym hefyd yn cydnabod pa mor bwysig yw sicrhau bod ein mannau cyfrwng Cymraeg, fel eisteddfodau, ein gweithgareddau sy'n cael arian grant a gwyliau diwylliannol yn hygyrch ac yn gynhwysol i bob person anabl. Digidol a thechnoleg. Mae'r strategaeth ddigidol i Gymru, Mawrth 2021, un o ymrwymiadau rhaglen lywodraethiant, yn nodi'n glir sut y byddwn yn defnyddio digidol, data a thechnoleg i wella bywydau pobl yng Nghymru. Mae'r strategaeth yn nodi gweledigaeth i greu cymdeithas ddigidol gynhwysol lle gall pawb fwynhau manteision technoleg ddigidol. Mae ail genhadaeth y strategaeth, sef cynhwysiant digidol, yn nodi'n glir mae yn nodi i'w helpu pawb i gael y cymhelliant, yr hyder ar sgiliau digidol sylfaenol sydd ei hangen arnynt i wneud penderfyniadau ar sail gwybodaeth, a dewis sut maent yn cymryd rhan yn ein byd sy'n fwy a mwy digidol. Mae Llywodraeth Cymru yn ystyried cynhwysiant digidol yn fater allweddol o ran cyfiawnder cymdeithasol a chydraddoldeb, ac mae wedi ymrwymo i sicrhau nad oes unrhyw ddinesydd yn cael ei adael ar ôl wrth i ni gofleidio dull gweithredu digidol yn gyntaf, yn hytrach na digidol yn ddiofyn, a bydd egwyddorion allweddol cynhwysiant digidol wrth galon popeth a wnawn. Gwyddom fod bwlch digidol yn dal i fodoli, sy'n golygu nad oes gan rai unigolion fynediad cyfartal adfanteision technolegau a gwasanaethau digidol modern, boed hynny o ddewis neu oherwydd rhwystrau ehangach. Mae Llywodraeth Cymru yn cydnabod bod y gallu i gymryd rhan mewn technoleg ddigidol yn ymestyn y tu hwnt i ddefnydd personol o'r rhyngrwyd ac mae wedi bod wrthi'n archwilio mesur drwy'r gwaith ar y safon ofynol ar gyfer bywyd digidol yng Nghymru. Hyd yma, mae Llywodraeth Cymru wedi comisiynu gam ymchwil i ddatblygu diffiniad sy'n canolbwyntio ar ddeinasyddion ar gyfer ei safswm ac mae wedi cyflawni amrywiaeth eang o brosiectau gyda chymdeithasau tai, sefydliadau pobl hŷn a chymunedau sipsiwn, Roma a theithwyr i ddeall sut y gall gefnogi'r uchelgais. Mae'r safon hwn yn feincnod sy'n canolbwyntio ar y dinesydd sy'n diffinio'r nwyddau, y gwasanaethau a'r sgiliau digidol hanfodol sydd ei hangen ar unigolion ac aelwydydd i gymryd rhan lawn mewn bywyd modern. Nwyddau a gwasanaethau digidol, band eang dibynadwy yn y cartref, data symudol, dyfeisiau, enghraifft ffonau clyfar, gliniaduron, a mynediad at gynnwys a gwasanaethau digidol. Hyder a sgiliau digidol, y gallu i gyfathrebu, cysylltu ac ymgysylltu'n ddiogel ac yn gyfreithiol, ac yn hyderus. Mae'r safon hon yn uchelgeisiol, i'w pherchnogi ar draws amrywiaeth o sectorau, ac mae'n fframwaith i liwio polisi ac ymarfer tuag at gynhwysiant digidol cyffredinol. Bydd cysoni polisi a cymeriadau i'r lleiafswm yn helpu i sicrhau ein bod yn creu ecosystem ddigidol gydlynol a chynhwysol sy'n cefnogi llesiant holl bobl Cymru. Nid rôl i'r Llywodraeth yn unig i'w gweithio tuag at yr uchelgais o gefnogi dinasyddion i fodloni'r safon ofynol ar gyfer bywyd digidol, os ydynt yn dymuno gwneud hynny. Rhaid i ni fabwysiadu dull traws sector, gan gyd gynhyrchu ymyriadau gyda phob sector, cyhoeddus, preifat a thrydydd sector, a chyda dinasyddion, gan sicrhau perchnogaeth glir gan bawb.